Ыллаары сүрэхпин долгута. Композитор Аркадий Самойлов сэттон сыла. Ытык Сунтаар сириттэн төрүттээх икки улахан ааттаах хампаһыытардаахпыт. Аркадий Самойлов уонна Кирилл Герасимов. Аркадий Васильевич Самойлов олоҕун устата музыка дириҥ алыбыгар ылларан, дьарык оҥостон, элбэхтик үөрэнэн, саха норуотугар сэдэхтик көстөр профессиональнай композитор идэтин баһылаан, саха музыкальнай искусствотыгар бэйэтин туспа суолун тэлэн, үлэ үлүскэнигэр сылдьан, хомойуох иһин биһи кэккэбититтэн эмискэ эрдэ туораабыта. Билигин кини тыыннааҕа буоллар сэттуон сааһын бэлиэтиэхтээх этэ. Биир дойдулаахтара Элгээйилэр кини үтүө аатын, үлэтин үйэтитэр сыаллаах «Ыллаарый сүрэхпин долгута» диэн ырыа уонна тыыннаах музыка күрэһин тэрийдилэр. Кини ырыаларыгар, айымньыларыгар маннык күрэх буолбута иккис төгүлүн буолла. Оттон юбилейыгар түбэһиннэрэн 65 сааһыгар оҥорбуппут. Онтон быйыл бу 70 сааһыгар туоларыгар эмиэ оҥордубут. Кини это бары билэр курдук Сунтаар улууһугар биир бастакы композитор, Саха сиригэр композитор союзтарын председателин өр сыл үлэлээбитэ. Онон биһи бэйэбит уолбутун Уойбытын маннык ахтаһаныы үйэтитэр сылтан маны тэрийэбит. Аркадий Самойлов саха музыкальнай искусствота сайдарыгар ис кыаҕын биэрэн үлэлэспитэ. Ол курдук Хоту дойду серенадата диэн симфоническай сюитата, элбэх инструментальнай пьесалара дьон-сэргэ үрдүк сыанабылын ылбыта. Саха үҥкүүтүн тыйаатырын хореографическай спектакллара музыкаларын суруйталаабыта, Уруу диэн улахан айымньыта кэлин компакт-дискаҕа суруллубута. Үҥкүү театра бу музыканнан Испанияҕа, Францияҕа, Канадаҕа, Америкаҕа, аан дойдутааҕы бэстибээллэргэ кыттан атын омук дьонун сэҥээриилэрин, биһирэбиллэрин ылбыта. Композитор диэн идэ сахаларга да, нуучаларга да мэлдьи көстөр идэ буолбатах. Холобурун ити учуутал быраас идэтин курдук киэҥ буолбат. Бу айымньылара билигин Саха сиригэр, Россияҕа эрэ буолбакка, араас дойдуларга эмиэ оонньоноллор. Холобурун, Америкаҕа оонньууллар, Канадаҕа, Австрияҕа, Англияҕа, Францияҕа, Японияҕа эмиэ оонньонор айымньылар буолаллар. Ону дьоннор ыйыталлар, бу хантан төрүттээх киһиний, композиторый диэн. Ону Россияҕа, Саха сиригэр Элгээйи диэн кыракый бөһүөлэк баар, ол бөһүөлэктэн төрүттээх киһи дииллэр. Онон эһиги Элгээйилэр кини Аркадий Васильевич айымньыларын кытта эмиэ ыраах сирдэргэ тиийэн Элгээйи диэн сир баар диэн иһиллэ тураҕыт. Тоҕон иккиттэн 2002 сылга дылы Союз салаатыгар кини ответ секретарынан уонна председателинэн үлэлии сылдьыбыта. Онно кини элбэх күүһүн биэрэн уонна айымньылаахтык үлэлээбитэ. Сунтаардар улуу киһибит Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола туруорбут 11 саха национальнай үҥкүүтүн музыкатын кини суруйбута. Оҕолорго анаан Кулан Куллустай диэн оҕо балетын музыкатын, Үс саха төрүөҕэр диэн Платон Алексеевич Ойуунскай эмньитынан музыкальнай кантатаны, Накыын туунан ырыа музыкатын, Уол Ньургун Манчаары баллаада ырыаны суруйталаабыта. Бу музыканы барытын тулалыыр эйгэтин чуор кулгааҕынан кэрэтик истэн, ырыа алыбар тиһэн күн сиригэр көрдөрбүтэ. Кинигэ ахтаны туора токкуйдаатаҕы аһылыкка кэлбэт. Хоро кинигэтэ бүтүннүү да турду. Эбэтэр музыканан тыаттаҕына ду хайата өрүскэ олорор буолар ыскамыайкаҕа. Оны аһылыкка гынан туоһа оһуох кинини буоллаҕына били кэлин истэ бу айар киһи урут билбиигэ диэбэ билбэккин Саха норуотун төрүт үгэстэриттэн, бу ырыаларыттан ураты өссө мин кытай омук муусукатын чинчийэбин уонна бу кэлин хайдах эрэ Египет иннинэ үөскээн ааспыт омуктар шумердар тустарынан чинчийэ сылдьабын диир эттэ Уонна буоллаҕына туох диэн бу Сэргэйи Биэрэ бөдөҥ сэттэ сүдү айымньыларыгар музыкальнай композицияны токкуйдуубун сылдьабын диэн эппиттээх. Ону холобурун кини бу ити баҕа санаатын толорбут эбитэ буоллар, бу Сэргэйи Биэрэ 120 сыллаах юбилейнай тэрээһинигэр наһаа үчүгэй улахан билэ оҥорбут буолуохтаах ити Ити буолуо дии саныыбын. Уонна кин ити көннөрү ылланар ырыаларга киин дьон көрдөстөхтөрүнэ гин аккаастанар курдук ити. Тоҕо диэтэххэ кини композитор буоларын быһыытынан ото ити диибит таһымнаах киһи кини оркестровай оонньууларга хас биирдии инструментҥа оркестровка оҥорор буоллаҕа дибат да. Онон мин аҕам ити баһылыктыы олорон киниттэн көрдөһөн турардаах. этэ. Эһи төрөөбүт дойдугутугар, толооҥҥутугар туох эрэ маннык бэлэх уунаҥҥыт холобур бу толоон нэһилиэгин гимнын суруйаргыт эбитэ буоллар диэн. Ол онно төрүөт чахчы баар этэ. Суоһааны диэн ти Ангелина Шадринова Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, талааннаах поэтесса биһиги кыыспыт. Кини хоһоон суруйан уонна ти убайын тылын истэн Аркадий Самойлов наһаа үчүгэй музыка айан ырыа айыллыбыта. Ону быйыл ити биһиги балтыбыт Евдокия Баишева музыкатын толорторон толоон сүүс сыллаах юбилейный тэрээһинигэр бэлэх ууннулар. Ону бүгүҥҥү тэрээһиҥҥит Анастасия Павловна культура отой самый аксакал этэ ырыа ыллаан биһиги аһара үөрдүбүт уонна оттон бэйэбит анал бирииспитин киниэхэ бу ырыатыгар диэммит оттон туруордубут. Гран Григорян анал гранын хаһаайына, Саха сирин композитордарын бэрсэдээтэлэ Аркадий Васильевич саха норуотун музыката сайдарыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. Билигин да кини айымньылара толоруллан, аан дойду таһымыгар сылдьаллара киһини үөрдэр. Бэл диэтэр төрөөбүт дойдутугар иккис төгүлүн ыытыллар ырыа-музыка күрэһэ ону туоһулуур. Хайдар мин кинини даже маннык композитор буолуо да диэн сылдьыбатаҕым буолан баран, кини миигиттэн гармония диэн учебнигын арыылассар этэ. Гармония способена, гармония учебнига была это основа гармонии диэн. Ону мин биирдэ ыйытым, эн миигиттэн тоҕо ону ылаҕын, онтон төннөрөҕүн диибин. Ону этэр, Отон үөрэххэ барыахпын баҕарабын диэтэ. Ой, молодец, чөрө ханна бараркын диэн ыйыттым биирдэ аһыы олоробут. Ону миэхэ эттэ, мин вообще-то музыкальный дальше үөрэхтэниэхпин баҕарабын диир этэ. Ол иһин балан кини вообще туох диэххэ сөбүй барбытын истэмин наһаа соһуйбутум. Хотя миэхэ ырыаларын иин кыратык көрдөрөр этэ. Көрдөрөр этэ, онно иһитинэрэр этэ, үчүгэй баяҥыын оонньуур этэ. Онтон хаһан эрэ куоракка көстүбүтүм. Уже били тугун бүтэрэн иин кэлэн баран миэхэ сочинениетин көрдөрө сатаабыта. Ону мин былаана ыксыы дьэм улахан сэргээбэтэҕим да ну сэргээбитим буолан баран бириэмэм да суох курдук ыгым этэ оҕолорум да кыра этилэр ону өссө музыкальнай школа директора этим отчуоппун туттара сылдьам чакытаат эрэ диэн өйдүүбүн Саха сирин уолаттара сэриилэһэр сирдэрэ өстөктөрү уолутара Ыллаары сүрэхпин долгута Аркадий Самойлов сэттон сылыгар аналлаах ырыа-музыка айар түһүлгэтигэр Анаапаттан балта Галина, күтүөтэ Станислав Самариннар кэлбиттэр. Ону кытта бииргэ үөрэммиттэрэ, уруулара-аймахтара, табаарыстара кэлэн анал бириистэри туруордулар. Это бу убайым Аркадий Самойлов хэттэн хаан аналлаах юбилейыгар Бу ыытыллыбыт күрэхтэһии наһаа үчүгэй тэрээһиннээхтик барда. Аһара астынныбыт, дуоһуйдубут. Уонна оттон биһи Алан Аапаттан ыраах сиртэн кэлэммит бу үлүгэрдээх маннык тэрээһин өйдүүллэр эбит, саныыллар эбит диэммит наһаа үөрдүбүт-көттүбүт. Аркадий узнал, что я из города Клина, Московской области. Там музей, дом-музей Чайковского. Давно хотел попасть туда. Ну, поездку такую организовали. Он очень доволен был. Бу Аркадий Васильевич төһө да суоҕун иһин талааннаах композиторбыт бу ыччакка, норуокка кини ырыалара, музыкалара тарҕанарыгар бүгүҥҥү кириэстэбил киэһэ суолтата сүдү улахан. Онон биһиги тэрийбит дьоҥҥо культура үлэһиттэригэр барыларыгар Аркадий Васильевич үтүө аатын үйэтиппиккитигэр махтал тылбытын этэбит. Ырыа күрэһэр сүүрбэттэн тахса кыттааччы Аркадий Самойлов ырыаларын ыллаатылар. Биллэр саха композитордар музыкаларын иһитиннэрдилэр. Дьэ, Аркадий Васильевич отон ырыалара хайда эрэ иэйиилээх баҕайы уонна кини бу поэттар тылларыгар хөп түбэһиннэрэн хайда эрэ бэрт үчүгэй баайдык айар композитор дии саныыбын мин бэйэм санаабар. Ол кини бэйэтэ туспа иэйиилээх, туспа буочардаах диэн саныахпын баарабын. Оттон өссө кини ити ырыаларга оннук буоллаҕа дии. Оттон өссө музыкант быһыытынан, композитор быһыытынан өссө айыыта өссө туспа буолуон сөппүн ити эйиэхэ этэбин. Үөрүүлээх күҥҥэ сүрэхтэн тахсыбыт дорҕооннор нуотаҕа түспүт ырыаларын хомурунньуга кинигэ буолан таҕыста. Бу кинигэни табаарыстара, биир идэлээхтэрэ Кирилл Герасимов, Афанасий Томскай оҥордулар. Элгээйи нэһилиэгэ уонна чугас дьонноро кыттыһан үбүлээн таһаардылар. Ырыа, музыка күрэһин бастыҥнарынан ырыаҕа Карина Попова, музыкаҕа Нария Захарова буоллар. Иккиэн Элгээйи кыргыттара. Күрэх буолар диэн эппиттэрэ, ону үрүҥ түүн диэн ырыаны эччийэммин бүгүн ыллаатым. Аркадий Самойлов ырыалара ыарахан баайа эбиттэр. Онно мин кини били туоҕун истэммин аһара Музыкатын? Музыкатын истэммин аһара үөрдүбүлээтим. Онно бу күрэххэ гран-при буолбуппуттан нөргүөрдүм. Көрө, Мария. Фортепиано кыраҕа эрдэхпиттэн үөрэнэбин. Салайааччым Мария Сергеевна. Бу күрэххэ мин «Песен стерхов» диэн толордум. Сунтаардар ааттаах хампаһыытарбыт Аркадий Самойлов бэйэтин кэнниттэн хаалларбыт үйэлээх айымньылара саха музыкальнай искусствотын биир кэрэ, бастыҥ кылаата буолан норуотун ортотугар мэлдьи толорулла сылдьан биһиги киэн туттуубут буолуоҕа.